Ojúmọ́ ire tún ti mọ́ wa lóde ilẹ̀ yìí. Ìwọ orí mi ẹlẹ́dàá mi, mo mà tún dúpẹ́. A máa jáde lọ lóòrọ̀ yìí o. Ìfà òun là wá pè lónìí. Kí gbogbo wa ká tọwọ́ ìfà bọnu lónìí o. Àlúpàyídà ó paradà, ó darí ọlọ́rọ̀, ó darí gbogbo ohun wá bá wa. Owó olówó òun léégún ná. Aṣọ aláṣọ òun lọ̀gá dàbora. Àtijẹ àtimu kì í wọ́n oyún inú. Máa họrí, máa họ̀dí. Kì í jẹ́ kébi ó pè é kánná ọwọ́ dalẹ̀. Kí àtijẹ àtimu ó má wọ́n gbogbo wa lónìí o. Orí ẹ má kì í sé òpó. Bí a bá jáde lónìí, ká wọlé pẹ̀lú ire àti ìdùnnú ni. Akísan òun ló ní kò ní ó san wá sówó. Sáwóré pèpè ó pe ire tiwa wá fún wa lọ́jọ́ òní. Ẹnu rere òun la fi pe lélùbọ́. Ọmọ ara ayé kí wọ́n fẹnu rere kí wọ́n fi wí tiwa lónìí. Kí gbogbo wa kárí tajé ṣe o. Kárí owó ńláńlá, kárí ìgbà lọ́jọ́ òní. Àṣẹ. Ojúmọ́ ire òun ló tún mọ́ wa lónìí o.